leva niente in scola. Ins va puschi bugen a scola, ins tratg in scola. Also bitte just u bugen per vid las lezias. Igl ei fetg impurtont che in scolast sto saver tgei far ed sto saver tgei lecziuns dar. Avair blera pazienza e mincha tant scha ella svessa nun chapischa güst tschüffer panica, also hai star quiet e tscherchar la soluziun. Quei il pareri d'affons che lavuran mintga di cun scolastas e scolasts. Cun tge sfidas cumbattan els all'entschatta dalla carriera, denton è viers la fin. Quella damonda less quei film rispunder cun sis persunas d'instrucziun, mintgina en tut in'autra fasa dalla veta da lavur. Per entscheiver vai per las entschattas en stanza da scola. Quellas san esser stretgas per persunas d'instrucziun. Tut da niev ha bia funcziuna buc adina sco empriu ella teoria. Dario Molinaro ha entschiet el 2020 sco scolast dalla tiarza a quarta primara a Sent. Meis prüm di da scoula d'eira d'eira insè special. In quel sen chi d'eira la prüma ch'eu pudaiv dir: «Ah, qua è mia classa» o Mangià Anna tge per ün pled. Però d'eira sul ün bel sentimaint da pudair cumanzar finalmaing a lavurar insè, o perche fin uossa d'eira adüna be svess ir a scoula e uossa finalmaing cumanzar d'eira schon hai ün flot pass. Sco persuna d'instrucziun eisi dad instruir naven da geometria tocca geografia in'entira varietad da roms. Ad el instruir sez ston scolastas e scolasts emprender. A quei va il meglier cun far a cun empruar tgei che funcziuna a tgei buc. La prüma jada ch'eu n'ha pensà da far cun els per exaimpel üna presentaziun, also ch'els han fat ün referat e preparà quai, elavurà sü. Per questa terza classa, terza classa, quest non han amo mai fat, els non han mai proprio fat ün referat. In prüm e seguond es amo difficil e e che là vaina proprio gnü da dir ün pass inavo e ver da co insomma marca roba aint in ün text, che es important. Es devan ora in culur tot. Noi li hain davo insembel e lura provaina da chattar ora che quels pleds volan dir. Ent ils cudeschs o en la scoula d'eira adüna uschè, hai, i's fa quai uschè ed uschè, o ma i na va sco na dir üna fuorma chi funcziuna per mincha classa, o mincha classa es otra, o eir fingià mincha di sun las scola scolars ün pa in oter, o forsa sun han dormì ün pa pac o cha chi sun ün pa nervus o chi chi naiva güsta e hai. Buc mo igl entuorn cun scolaras e scolars ei grev. L'entschatta sa esser stentusa ord pliras autras raschuns. S'imprema ti entscheivas inagada, ti sesprovas da far il meglier pusseivel, fas in ja, co che ti sas. Ah, schi nu va, allura nun esi uschè bain, allura strichaina qua, allura provaina forsa ora da tschegner dal ch'oter. La segirtad muncava, sche grad la lavur culs geniturs, ja, era leu fetg malsegira, l'eis forsa influenzà in tec da cheu ed in tec da leu. Chi's less massa bler o chi's fa massa bler o chi hai, chi's metta massa ferm sot squitsch o chi's less proprio adüna chi'd es mincha lecziun perfecta. O ich crei quella non es nulla realisabel. Culs affons van a casa se naturalmein aunc buc finiu, ni lu vegn la reflexiun, ti has da curreger, mirar, ja, neu luvrar vinavon, tgi stau bien, tgi buc stau schi bien. Nus haun uschè bler lavur practica durant il stüdi, o chi chi's bada pür plü tard, hai chi nun es forsa nö per chi il lavur nun es forsa stess oter co chi s'ha pensà, o giust quella roba administrativa chi dess amo da far. Els evenimaints, las occurrenzas o las tradiziuns. Qua dess stess amo bler lavur spera pro chi nus nus saveva forsa oravant. Questa causa forsa yeah, ch'ins vezza avon buc ni ch'ins sa avon buc saver tut. A Mustér dat Ricarda Caduff scola all'emprema classa. Ella ha varghentau l'entschatta greva e cun ses otg onns experientscha dat ella oz buc mo pli scola als affons, mobein è a scolastas e scolasts futurs. Ok, lu mirein sinaga sin quel che stau. Also hai fatg la scolaziun sco persuna d'instrucziun dalla pratica. E survegnel schi adina puspei studentas dalla scola aulta da pedagogia. Ad accumpogna quellas lu treis, quater tschun jamnas, astgan esser tier mei. Quei temps ei staus investaus bein, also sche emprova da dar è sco jeu dun als affons e dar ad ellas tips e trics, yeah, co surviver cheu ni co, yeah, co dar scola. Also els san gie schon fetg bien, han ina buna basa teoretica segir. Quels practicums dattan segir empau segirtad schon inaga, ti sas rimnar bia novas experientschas, ti bia ideas, bia inputs. Aber gie suenter es ti tuttina persuls en stanza, ti has da far zatgei cun els, scho fa els affons zatgei cun tei, fa lez lur program. Ins fa aschi in grond svilup, mintga di, cun mintga jamna, cun mintga onn vegns ti pli segirs, ti has pli bia experientscha, ti has pli bia material. Yeah, quei gida tai extrem. Star vidlunder, sch'ins ha il plascher da luvrar culs affons, sche renda en mintga cas da morder halt in tec sils dents. Also ins s'imaginescha sco scolast ans bia libertad, per ch'ins ha aschi bia vacanzas. Aber quei gnanca sche las vacanzas ston quels è far also sco pensums. Quei dat en sesez schon anc bler lavur. Ins tatg gie mo quella da da luvrar quella sco uras en scola, aber la casa da far bia. Da far pronto pel di davo e minchatant lura nu vai stess ne davo plan e lu sto ün pa improvisar. Igl ei schon anstrengend, also forsa buc corporal, aber per la concentraziun da star vid il computer ni aschia. Quei ei frustrant che ti stos agir ambitius e schi tel ambitier. Also jeu quentel che la bia lavur, quentel che el sto ver esser concentrau. Sche nus fagein in test forsa ei quei in tec complicau, perché nus essan 17 persunas e da curreger 17 tests. Schon quei ei schon bia. Co viver e luvrar cun quei squitsch? E co mirar da buc vegnir sut las rodas? Perquei vai uss. E perquei visiteins a Claudia Meisser ch'ei scolasta d'ina sisavla classa a Turitg. Hallo. Sco ch'jeu vegnel cheu en stanza da scola ni sco che scalina ad ils affons vegnan en traso ch'enzatgi che drova tei. Also ti eis propi stas traso esser dapertut, stuessins. Jeu vai ina sisavla classa et Turitg, el marcau da Turitg et els ein fetg vivs, ein ella pubertad et aber els ein u cools, weiß vegniu u bugen els. Et i marscha bia, nus vein bia action, nus rin bia. Igl ei ina gronda sfida. Ins senta halt els han u bia da far cun sesez, cul tgierp, bia che semida. Igl interess vida tgei gender ch'entscheiva ch'ins senta ed i han tut autras caussas pil tgau che scola. In ritual ch'jeu vai sc'in classiker, per exempel la Klangschale. Che sche jeu dun cun lezza duessen ei vegnir russeivels. Please take the activity book. You had homework on page. Jeu udevel adina che biars scolasts han burnout e ch'i seigi lu buc senza quei mistregn, aber tgei chi munta propi senza permetter avon ch'ins entscheiva cun in'atgna classa. Igl emprem onn da scola era propi è fetg tough, perquei che ins ha buc schnell neu che ins duei entscheiver e aschi bia. E lu zacu vegn ins en ed ins senoda, aber senudar emprend'ins cun senudar. Zacu va ei lu meglier ed ins survegn rutina e yeah, zacu ins en el flow. A quei mintga di da lavur cumpeglia dapli che quei ch'ins pudess tertgar. Il temp da l'interagir cun ils iffaunts es circa 50% da nos job. Jeu sun gia cheu pli baul e preparel. Also er drova material per instruir. Fa uorden, curreger. Che es il böt da mia instrucziun? Kontakt cun geniturs. Ja, ganz schnell. Hast du es nicht vorne eingesteckt bei der Station? Tschüss, Akira. Tschüss. Mai ruaus. Tge lavurs da gruppas do que? Preparar sesidas. Scu prosegui lura zieva? Ins ha adina tschien caussas ch'ins stuess aunc far. In nos manster pudessa stüer d'üna ancha dapü. Ins sto far in suenter l'auter e zacu ston ins dir so uss. Forsa er noch da metter ün punct. La manadra da scola da Segl ell'Engiadin'Aulta, Laura Wallnöfer, dat schon scola cheu dapi sedisch onns. Ad anflau ora tgei che capeta sch'ins fa lu era inaga buc in punct. Per me d'eira quei adüna ün job da sömmi e per quelò d'eira quei per me uschè propi. Ed eir co ed he do adüna fich gugent scoula e d'eira impegneda per me e faf quei cun cun plain fö. Uschè d'he cumanzò e zieva es gnü il svilup, zieva d'he lura gia famiglia. So eir mi do ün po la struttura, nu d'he pü lavurò plain, nu va pü mia classa, forsa eir ün po otras lezchas scu scu magistra. E lura d'eira que schon ün chatter ün chatter nouv. Eir chatter mia rolla da tuorn d'ün oter scu mamma. Metter in cumbinaziun quella culla scoula, que es sto ün temp ün po üna sfida. Forsa mancheva lura eir ün po quist quist temp da recreaziun per te svess. E que nu'm d'eira consciaint. E quest qualchosa che d'he stuvü imprender schi, perche cha quel temp manchantò e e lura es uschè propi gnanc uschè plain plamet quist quist gnir stenger, quist quist sentir exaust, quist hai, sainza energia. La consequenza es steda cha d'eir circa trais mais a chesa. Eu nu'm sentiv emoziunel massiv debla in quel mumaint chi'd eira corporel incapabla da pü lavurer. Però corporel d'eira propi eu nu d'eira pü buna da chaminer sü üna s-chela. E durmiv aint zieva gianter e nu d'eira pü buna da durmir giò una maisa e vaiv duos iffaunts pitschens a chesa. Also là sto il punct cha nu giava pü. Punct. Che gniva titulo Erschöpfungszustand. Questa fiss schon ün'extrema melstgürezza. Che spetta uossa? Che capita cun me? Vegn que darcho? Daja ün di darcho energia? E schon eir ün po panica. Fin cha tü vegns al punct cha tü disch: «Em surlascho uossa quicò». Però da chattar vias cun sustegns da chattar l'equiliber e quest forsa quei che sai oz. E sche da imprains qualchosa or da quel temp sco quei che quest tuot in uorden scu chi'd es in mincha mumaint. Also es sun oz extremamaing grata per questa crisa. Also quest era per me il regal della vita. E nu pudess oz viver mia vita scu cha viv sche nu vess gia questa crisa. Absolut na. Ed er imprains our da mez vess che nu stögl crajer che sun üna vota üna chi piglia la vita ün po pü calm. Quei mo qualchün in quista crisa mez ha dit, dit also schmetten da garder inua che tü voust ir inavos, perche che tü nu sarost mê üna chi fo poch. E quei m'es uschè restò, quei era scu sche vess clappò ün schleppum per am sdruaglier e dir schmetta a vulair uossa planiser cun forza inua che tü fest pü poch, perche che quei che tü fest, fest tü perche che tü fest gugent e sajast autentica cun te svess che tü fest là, schi, metta là tranter aint cunfins, ma e quei do oters tips chi sem da natüra or già ir intuorn ün po pü lua, chi quels admira eir e quels am clappo ün regal. Jeu persunalmein prendel mintga di peda per far yoga. Ins sto semplamein mirar bein da sesez ed anflar enzatgei ch'ins sa puspei cargar las energias ch'ins ha tschentau giu dalla scola, survir in tgau liber, ch'ins sa schar dar e puspei cargar novas energias. Jeu vai savens duront il yoga che jeu vai idoias per dar scola. Duront Shavasana vegnan endamen mi, ah je, quei savess aunc far, sche ja. Tgei dat niev input e regenerescha mei. Biars han schon quel sentiment, je, je. Toc las quatter, e mesjamna suentermezdi has gia liber, e ti has gia 14 jamnas vacanzas, e lu gi jeu adina, stai ti in gi en moia classa, e lu tschintschond aunc ina ga. Perquei che quella intensitad e l'energia et questa ens sentir, questa ens buc declarar, tgei che quei munta propi. Jeu quintel che scolasts ein buns, ch'els gidan ualti bein d'emprender. Ina buna semester stess esser tschiera. Els ston saver bia, saver instru far instrucziun a scolars. Important es la cha i's fabricha sü üna relaziun culs uffants, cha chi dà sco üna megldra classa alura. Els muossan er da nus fetg bia caussas che nus vein aunc buc saviu ed els fan aunc quei fetg tiptop. I sto dar magisters, perché che senza magisters nu pudessa dar scola e senza scola nun dai lavur. Aber senza scolasts mass ja nuot. Sche zatgi ha dau scola per onns e decennis sco Gerina Michael, lu serimnan las fotografias da classa. Mo co ei quei dad instruir gleiti 30 onns alla medema scola? Hoi, cara. Was ist denn gleich? Bien. Ja, minchatant sa dumondi e quai ussa bien. Da propi ver da far schi gi hai da da continuar er da dar scoula qua. Fussi ussa da bisins da midar. Per per er per la scoula per scolars. Per me persunalmaing sun anc adina cuntainta, fetg savens quella dumonda. Jau vez che vegn adina plascher, jau s'allegra adina da gnir puspè a scoula. E minch'on puspè ün'otra sfida e nouvs scolars, ina nouva dinamica da classa. E que fa la chosa er interessant. Qua che to la fotografia dalla mia emprima classa, quest sto in sentiment po special. Fitg in bial sentiment da veder in'atgna classa. Ad els eran riuscì vivs ad aschi alleger. Questo propi fetg in bial temps, bialas regurdientschas. Deplorablamente qua ussa do giau in per da quellas fotografias che aveva ischa, aveva parlando sai in sesez las fotografias da classa. Aber io che ja cur che que esce allora plagn, allora c'è da scola. Das vedi semester alla scola da Donat, che è la sola scola sutsilvana. Quei forse era il motiv perché che sun anc adina qua, also seu servetsch. Ida da scola semplamein in otra val, se quant d'ina maniera fuss interessant. Ner eri in marcea ner schai A dall'otra maniera, also sche savess ussa buca che quei fuss ussa siro qua, semplamein bandunar ussa quella scola, quei savessi creu buc, quei savessi buc. Restar aschi ditg el medem liug savess avantatgs e disavantatgs. Tgei che ei clar, dalla funcziun sans buc mitschar. Ins ei e resta la surmeistra del vitg. Also scha la glieud cugnuoscha te es d'üna vart ün dischavantatg. Also els vezzan a ti ant la sortida, els vezzan ti ant la vschinenza ed uschè. E forsa schi ina fiasta qua schai magari eran ina conosce già lo blera io forsa la decisiun sezza nau avon ti a ser quella forsa un po pli greva. Ma che per me personalmaing daplü avantatgs. Also scha vegn tres la vschinenza e vezza ils iffaunts, possa salüder a quels, cugnuosch la glieud, quels salüdan a me e que es ün po per me scu üna famiglia. Quei dat also propi fetg bia situaziuns, oravontut va extrem plascher cur che vez ils scolars, ils ex-scolars, cur che giuvenils. A quei schon er exempels da fiasta. Sche vez allura els, che eran ils miei scolars, sche els, jau vez els allas fiastas. Ad jau ve forsa schon nie betg pli via els. Allura ci vains a far insembel ad jau oda lur che els fan tut. Quei è fetg fetg bi. A Segl instruescha gl'emprem mussader da scoletta romontsch insumma Daniel Manzoni. Buna saira Marina. Also già durant il seminari da Badocia sun forse un po in exot in quista rolla da hom lavurer in scoligna. Es è betg Peter Payer ed nus eran ils prüms duos chi han fat il seminari da mussedras. Quest è un mestier uschè da duonnas. Cha so l'impreschiun, üna duonna riva che melda da fer scu ün hom. Cha so schon grad no riva che da fer ün hom, che fa vaira skeptica m'impais. E per bgers che forse scu ün experimaint. E no da Claude era che schon forse ün po üna sfida er per me da musser sü cha riv da fer quicò. Ma quei che dess forse era auncha gnir tiers era alura mia coming out, also prüm mia coming out persunel, che nu d'era uschè simpel in quel möd cha dess vess gia fadia dad accepter quicò. Quei eran grands dubis qua intuorn e che va propi a tema da ir stuair ir davent da Segl, da perder mia lavur qua ant la scoligna, da las reacziuns da la glieud da Segl, dals genituors surtuot, dal cussagl da scoula. E là nu vavi uschè ün temp simpel. Scoligna da la cotschna, ha? Da l'oter vart eben du lavur uschè gugent qua in la scoligna ed uschè gugent ils iffaunts, el faccio uschè gugent robas culs iffaunts insembel. Ma eu va la furtüna 1996 ad inscuntrer mia partenari e que ho do granda forza mit da pudair crader che capita cun me, che capita cun la glieud da Segl. La glieud va uschè calchosa in üna vschinenza, che nu resta al s-chür ed eu m'impais eir cha do discussiuns, eir discussiuns aint il cussagl da scoula, pensi. E cun quella che va ün partenari da che per me è bger plü simpel da stir no e dir: «Ah, quest es mia ami» e pass per pass na plü zuppanter las robas, impustüt stir no e dir: «Hai, uschè es que». E ed er do cha grand sustegn ant la vschinenza e cha per bgeras persunas nun es que ingüna problematica. Mia omosexualität es üna üna facetta da mia vita, che nun es mia vita, also ed eir aunch otras facettas. E que pera fich important, scha nu vegn scha nu vegn redüt be sülla sexualität. Also quest per me propi sto svess era üna surpraisa cha d'he uschè lönch grand plaschair da quist mestier. Quei era un po l'idea era betg propi quella da star qua. Il cumanzamaint penso cha rest forsa ün, duos ans. Era ussa ussa vegnan lur ils emprims uffants da ex-scolars. Es ist auch minch'an oters iffaunts, minch'an oters genituors, minch'an darcho nouvas sfidas. Eu m'he müdo scu persuna. La societed s'ho müdeda fich ferm ils ultims 30 ans e cun quella es enchadüna mincha di qualchosa nouv. Das fich grandas libertats per mai. Quella quella giodia o quella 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 schon insacchi oter che an bler oters mastrins. Pochas rutinas in quist misteri. Perche mincha di, co cha eu la porta da la scolina, eine sezza che m'aspetta. A quei dat granda satisfacziun a mai personalmaing, also propi quei che sun fans. Scha vezz ils pitschens iffaunts chi vegnan cumanzamaint da me, lura vezzi quist svilup in quists duos ans, as quai uschè qualchosa fascinant. Schi vezza lura il svilup ch'el fa, da in uffant fa, davent da l'emprima tocca la terza. E quai è fitg bi d'observar. Thank you.